mutu akondima ya zate. Mutu wa kumuitika haiko. Yakobo ya baboyi. Wa kumukatala walikatala. Kibana ba bêtise. Yakobo ya baboyi. Wa kumukatala walikatala. Ça sonne mal. Ça sonne mal, maman. Asema wa kumukatala walikatala. C'est très mal. Mtumishi, watu wa kumukatala walikatala. Kasi ozo mi fingi ça biso moko. Est-ce que tuko tuatukana na wana za ko mi fingi ça. Mobala ko lo babilo kwa bongo. Twasema watu wa kumukatala walikatala. Wana ya joto ya hiyo. Watu wa kumukatala walikatala. Uswahili ya makopite. Kusema jo wala mbonda. Abia mbonda. Ba oya kondima pe bandimi. Wakuitika pe waliitika. Mwenga boku fera no yene suie. Je crois qu'il en suie. Bêtise za la trop na matea. Surtout à l'époque à Swahili. Swahili. Baza poli makasi. Est-ce que toi sema bitu mbaya wapi pa? Landa Fata nenge tokutela mboka. Gesi tulikutaka hii nchi. Toyoka lisolo ya papa Kasavubu. Tulisikiaka habari ya baba Kasavubu. Tata mokonzi ya mboka. Raisi. Ah? Nalobeta masola bato akala. Niko napika habari ya rais wa zamani. Oh, compliqué maté hein. Makasi. Ngana zolobela Kasavubu tata mokonzi ya mboka ya kala. Mimi niko nasemea Joseph Kasavubu, rais wetu wa zamani. Swahili zaka na buzoba tout moment. Makasi. Tuko twasemea rais Kasavubu. Joseph rais. Omone na pandisa gi eh. Ah, yango boyaki. Na boyaki po écrire ba problème na vie na. OK. Mais na zongi si ya ba. Aye. Na tangu wana wakati ile tokei kote ya bande kwa ba Kongo, tunaenda kungamba bandugu yetu ya ba Kongo, ezalaki pe pasi. Ilikuwa ngufu po batu abekolo mususu bandima bango. Juu watu wengine makabila wabasikie. Ilikuwa nguvu juu watu wengine makabila wawasikie. Yoza olobi mabe, mobandeli yango lisusu po batu bayoka mabe oyo olobi. Atukusema mbaya, tuko kati ya mahubiri pastor, tuendelee. Bon. Aisha na bandi koya. Naanza sasa kukuya. Na fongola. Nitoshe sasa yote. Na panza biloko. Nifungue sasa yote. Na bimisa siko. Nitoshe sasa yote. Na bimise loko moko awa. Nitoshe sasa yote hapa. O siko eko permettre Enye taomba sasa. Biso misatu. She watatu. 6 mois na boloko. Miezi 6 kugerezani. Nitoshe sasa. Zela siko na bimisa. Sikia sasa niko natosha. Na bimisa. Niko natosha. Okay, bidombali. Tako bimsa, no bimsa la ganga. Wenje uliuliza. Batika nani? Wenje uliuliza. Uliza nini? Ulizo ni yake. Biso mibali. Bino. Ngane tuza mwasi na mobali te. Contrôler ba langage. Ngane mkoni to koma mwasi na mobali. Yendo mwali uliza. Ante alo bongote. Alo bongote ndo ngo profite. Natikala goche atalito itata mkoni. Makani sezalaki. Njote mbonda atoshele mawazo. Wenje uliza. Te ya gozala mwasi na ngai. Wenje uliza. Mwezape mabete ya mama. Te, mabe. Mabe. Na kaka yo fort hein. Bon madame. Est-ce que bato na etando? Et tout ça na TV. Tu vas kumbi ku télévision. Même monter écouter. Jamais. Jamais. C'est que ça mutu malamu hein. Makasi. Mama uko sikia? Uko sikia? Na lela yo mabe. Jamais. Mutumishi kwa lia. Na ya shambo sana. Ouais.
tika okosepela na changu te